Paul pa. Kum 2024. Nidan thum toh kilhon ahin. Mon mang thei a tulun a um a. Mon mang thei lou a kaithou ding. Jum le ja tho a kivui lut loupi tah a kaithou ding. Tahsa bou kua kivui lut, lhagao bou kua kaithou ding. Leiset chu leiset, leivui chu leivui a kile kitna. Chuteng le hiche tina hi thokitnan ajui nan nang neh ding thang neo. Pakai lhacha nahina jal in keima Pakai lhacha Pastor Henkhung Haolai hin Pa, Chapa chule Lhagao Theng minin thokit dingin kapum tan ahive. Pakai in hiche lungdamsa hi tanmun hi mangcha hen, aloupina mangcha tahen. Amen. Ngailut hetchingna songkun. Tahsan a Bible in asei bangin, ipu Jacob chu Genesis bung 35 chun chang 19 chun Rachel angaitah atin, Bethlehem a avuijin, song aphunin, hiche chun Israel akipat in mol chunga akal, koima aumden poi ti aphotchetna imuvin avelin Pathen thangvah ute. Tun jong maban insung mite kalsep peh tin deisahna kahin phan kit uve. Keima Pakai lhacha Pastor Henkhung Haolai hin hiche ngailut hetchingna song hi Pa, Chapa chule Lhagao Theng minin kahong tan ahive. Milni umlou, vanchoi, Pakai jona cross, limsa gollhang neh gin thang neo, 1981, 1981 a kona kum 2024, khangdong hinkho lutah, khomtho tah in amangin hinkho tiang koipi ding anga jing laiyin natna dihsatah atoh in Apollo Hospital Guwahati muna akijen in hinla damdoh jou talouvin phalha nisim 30, kum 2024 nidan 7 chanung hin tongdon theilouvin tulsin achang tai. Inthempu Pastor H. Haolai, songphuna nu Sumkol, Thangneo, anu le a insung mite Pakai lhamonna nungpi hen lang, taona hin mang kahi. Hallelujah, amen. Kakipah un, namin theng kathangvah un hije. Amen. Mihem na in na kasah pen u thina hi. Hiche kichaina hilouva, nangma toh kimutona ahi kit jal in ka Pathen u, thokit Pakai, avel in namin kathangvah kit nahi.